benda-benda yang berlumpur. Wah, seperti hewan ya teman-teman. Wah, coba kita lihat. Wih, warna merah, warna hijau, warna kuning, warna oranye. Wah, dan warna biru. Wah, ini ada satu lagi. Wah, ternyata warna ungu teman-teman. Ayo kita kumpulkan ya. Kakak sudah siapkan wadah. Kita kumpulkan semuanya. Ini apaan ya teman-teman? Kita kumpulkan dulu. Wah, ini sangat berlumpur sekali ya. Widih, seperti hewan berlumpur. Wah, kita kumpulkan. Widih, warna kuning. Wah, ini besar sekali. Widih, kotor sekali ya teman-teman. Wih, apaan ini? Nah, tinggal 2 lagi. Oke teman-teman, ini sudah kita kumpulkan. Kita cari air bersih lalu kita bersihkan ya. Let's go. Nah, kita bersihkan di sini ya teman-teman. Wah, coba kita bersihkan yang warna hijau ini dulu. Kita bersihkan. Wow, ini ada kumbang bercula 2. Widih, keren sekali ya kumbang tanduk. Nah, kita taruh di sini. Wah, ini warna merah. Kita bersihkan. Wehehe, ternyata ada kodok teman-teman. Wih, cantik sekali ya. Kita taruh di sini. Nah, ini apa ini? Coba kalian tebak. Kita bersihkan sampai bersih. Wah, ternyata ada sapi. Come and dance along with us today in the sunny meadow where we play. Wiggle, hop and Wah, langsung bersih ya teman-teman. Mantap. Ini apa ini? Warna biru. Wah, ini ternyata lobster. Wah, lobster laut. Nah, ini apa ya? Wah, ternyata ini cakarnya dinosaurus teman-teman. Wah, kukunya panjang-panjang sekali ya. Oke, kita bersihkan lagi. Wehehe, ada harimau Sumatera. Wah, warna kuning. Nice. Wih, ada sayapnya teman-teman. Coba kalian tebak. Apa ini? Wah, ternyata ini kupu-kupu. Tebakan kalian benar ya teman-teman. Nice. Widih, apa ini? Wah, kita bersihkan. Wah, hai. Ternyata ini kambing gunung. Widih. Wah, keren ya. Nice. Hohoy, ada singa laut teman-teman. Wah, mantul sekali. Nah, ini besar sekali. Coba kita bersihkan. Widih, ada gajah. Wah, gajah besar. Wuhui, mantap. Widih, ada bunglon.
kadal ya teman-teman, bukan bunglon, ini kadal. Mantap. Widih, ada hiu martil. Wah, keren sekali. Yohohoi, ada kuda nilipo. Wah, mulutnya besar sekali ya teman-teman. Mantap. Widih, ada bebek angsa. Wah, keren. Wih, ada tikus teman-teman. Wah, tikus kecil ya. Widih, ini ada domba. Wah, mantul sekali, langsung bersih. Wah, hai, ada zebra. Widih, zebra Afrika. Wih, ini kepiting bakau. Wah, besar sekali ya kepitingnya teman-teman. Wih, ini ada rusa. Wah, tanduknya panjang-panjang sekali. Mantap. Widih, ada ayam jago. Wow, mantul teman-teman. Wah, ini ada jerapah. Wah, si leher panjang. Wah, hewan peliharaan ini teman-teman, si anjing. Wah, si dogi ya. Nah, tinggal satu lagi kita bersihkan. Wah, ini Thor Hammer. Wih, oke teman-teman. Ini mainan hewannya sudah kita bersihkan. Untuk hari ini sampai di sini dulu ya. Bye-bye.